Kopi rè tadâ' itu. Iyâ la, dâ' iyâ rèya, Dra. Mon kodi'ân neng è pondhuk rè kan arè. Anu, Dra, apa? Di carètana sè tadâ' remma, Dra. Apa bâdâ video ngarè? Iyâ. Kan pasti bâdâ maksud yang terselubungkan dâri, Dra. Iyâ, maksudnya apa, jâ' tadâ' remma? Iyâ, anu, kan ca'-oca' rèng konar, Dra. Bânnya' ca'-oca' sè ta' èngartè rowa. Lebbi sè urusan partekan. Maksud bâ'na rè, Dra, aghâbây video sakèra'a sèttong bermanfaat. Nah, nomor dua, sakèra'a mengajarkan sebuah pendidikan. Iyâ, santai dâ' ro, Dra. Karena bânnya' neng YouTube sè rowa essèna karo ngeprank, karo apa, iyâ mon sè dakwah. Oh, la dhibi', Dra, aghâbây konten. Kita berangkat dari Laskar Kebula. Iyâ kan, channel rè bi' engko' terro nyamana Laskar Kebula. Dhâddhi essèna ro dhâggi' kebulân-kebulân kèyaè sè la abit, sè kapolong, èkasareng sareng kèyaè. Iyâ. Tantona kan mon kebulâ rè semma' sareng kèyaè. Tantona mon semma' sareng kèyaè rèya biyasana bânnya' èlmo-èlmo rowa sè langsung face to face. Kadhâng kan ètegur bhâi ro kan ngajhâri kèyaè. Iyâ, Dra. Bânnè duka sih. Tetapi dâ' iyâ, Dra. Tetapi setiap kebulâ rowa ta' kèra pas 100% ollè èlmo partèngkan secara parbhâsan maupun secara partèngkan bhennarèna, arèya belum tentu 100%. Mèlana dâri jiyâ, Dra, kita kumpulkan sakabbhiyânna kebulâ-kebulâ'ân. Semacamma pèntaè pendapat, semacamma pèntaè apa nyamana. Intina sè la marè èalamè dhibi'. Koya' ko pètè dâteng. Arè bânnè sponsor, ya, Dra? Iyâ, iyâ. Arè bânnè sponsor. Ko' ta' tao asli, Dra, jâ' rèng maksud bâ'na aghâbây video konten. Arè sè èkoca' teh kutuk. Ajâ bârâmpa règhâna, Dra? Arèya mon neng Madhurâ 3.000. 3.000. Kèng mon neng ka kapal bisa 5.000, Dra. Iyâ, iyâ. Mon neng bis bisa 8.000. Dhâddhi, oh, jangankan manossa, Dra. Kènè' tè bhâi rè abâ-obâ. Maca bismillah. Tako' èkoca', "Itu bid'ah!" Lah, neng YouTube essèna nga' jiyâ, Dra. Sakejjhâ'-sakejjhâ', "Itu bid'ah," dâ' ro. Can ko' arè, arè santrèna sapa ya? Musik haram. Tembakau haram, haram kabbhi. Ko' satèya aroko', Dra. Oh. Lah iyâ, dhâggi', Pak, haram kabbhi. Pak, nompa' apa ko' dhâggi'? Berarti satèya rèya konten rèya mau dibuka, mau diresmikan. Diresmikan dengan apa? Ditandai dengan ketukan rè, Dra. Oh, iya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Konten ini kita buka. Ah, sip, lah. Setelah buka lah, rè, Dra. Buka, boleh buka, resmi ya. Lah, rè. Dhâddhi sè mokka rè admin gaib. Visi misi rèya apaan, Dra? Visi misi rèya tergantung sè nèggu. Lah, visi misi rèya Madhurâna apa, Dra? Mellè penonton rowa jhân sè ghellâ'. Ta' ca-kanca sè nèngghu sè di luar Pulau Jawa. Iyâ. Arè kan bisa menembus, anu, rè. Borè bisa ka alam gaib. Alam gaib bisa. Bisa alam gaib. Ku aku rè ketika ketemu ro nang alam mahsyar ku aku. Iyâ, mangkana jhân sè ghellâ' ro. Visi bân misi rè apa menurut bâ'na? Visina rè, Dra. Tolè, misinya rè. Ah, misi, misi kata. Misinya rè tantona syiar. Iyâ. Tantona konten arèya dibungkus dengan, ta' osa resmi, ta' osa resmi dulu. Iyâ, iyâ, iyâ. Dhâddhi konten yang berfaedah, isinya, ya, mon dakwah, kita berdakwah. Nah, dhâggi' kita madâteng narasumber, cè' la kabulâ sapa, kabulâ sapa, otabâ kèyaè sapa, dhâggi' kita bisa nyabis. Apa, semacam anu, wadah lah. Tapè kontennya yang ringan-ringan. Enggak, Mustafa Bisri ro, Dra. Dhâddhi tulisan Mustafa Bisri kan biasanya mudah dicerna, tapè ngena dia. Cè' dhâddhi Sujiwo Tejo. Awang celebong gelu tolèna celebong, celebong, celebong. Ternyata ghun saparagraf intinya deh. Itu kan anu, Dra, gambarannya kan kita, apa ya, menjiplak, apa namanya? Apa can bahasan bân roh? Secara anu, can menjiplak orang, copy paste. Copy paste. Ta' arapa. Jadi, terkadang rowa mengcopy itu mon 100% original roh, mon nang YouTube bâdâ bacana copyright gitu. Tapi copyright. Karena kita itu memodifikasi, karena YouTube kan lambâ' kiai-kiai otabâ ustad otabâ sapa kan medianya langsung nang, mon bânnè nang masjid, nang majelis taklim. Ah, iya, iya. Kan ranahnya cuma itu. Tor kadang orèng bâdâ entar ka majelis taklim rowa, ghun entar ghellâ'-ghellâ'ân. Ah, iya, iya. Wallahu a'lam dâ' iyâ anona rowa apa? Mon polana hidayah rowa can Allah Ta'ala kan dâ' iyâ itu. Iya. Kadang rowa ngajhi arè Senin, sè ngartè arè Rebbhu. Ah, paham, paham, kan dâ' iyâ itu. Ketika la èberri' sakalè cobaan so Allah Ta'ala, ta' rèng can kiai sè ri'-bâri'ân lorè, kan dâ' iyâ itu. Intinya ngaruh. Jadi, sekarang ya, sekarang ini ya, ingin memberitahukan bahwa konten Laskar Kabulâ akan dibuka, kan? Sudah dibuka, ghi' bhuru kan sudah dibuka. Diresmikan oleh admin goib. Dengan apa ya? Ada selebrasi, ada. Ah, selebrasi ini apa? Tak usah. Intinya bernafas dengan santuy. Dengan santuy. Oh, oke, oke. Arè èlmona Cak Sukron. Iya. Iya, iya. Jadi, arèya konten kaangghuy bâdâ khusus Laskar Kabulâ. Kabulâ. Jadi, kabulâna sè apa-apa itu. Ah, oke, oke. Karena yang dipublis itu bukan kabulânya, tapi intisari dari pembicaraannya, baik itu yang di makom tasawuf misalkan, arè ahli tasawuf ya. Oke, oke. Kabulâ, tapè kan kadang kabulâ bâdâ sè dhâddhi kiai, gitu kan. Oke, oke. Oh, iya. Bâdâ sè pènter filosofi, oh, ingat, ingat, filsafat. Iya, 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 iya. Iya, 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 betul. Kan lucu, lucu, membawanya lucu, tapi bisa seorang figur. Figur dan anu apa, bisa membawa orèng sè ngèdingngaghi roh paham ghânèka sakonè' dan akan tetap enga' deh roh. Di kabulâ rèya bahasa Indonesianya itu dalam arti KB, apa ya? Kamus Besar Indonesia ya? KBBI. KBBI. Aro apa? Maksudnya obâ tuh. Dalam, dalam. KBBB. Mana ya? Kamus Besar Bahasa Kabulâ. Oh, oke, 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 oke. KBBK. Ya, mon di luar apa namanya? Dari luar bahasa Madura. Arè kan ta' ngertè, apa Laskar Kabulâ itu apa? Laskar pasukan. Oh, laskar itu pasukan. Pasukan. Kabulâ rèya inti apa? Sè ngabdi. Oh, ngabdi ka kiai rèya. Ka kiai, tabâ ka ulama, tabâ ka orèng-orèng. Mon Laskar Kabulâ identik dengan kiai, maka kabulâ akan fanatik tentang kiai. Oke, oke. Karena bâdâ kabulâna Allah. Ah, iya, kan iya, itu. Iya, iya, iya. Paham. Kan itu. Kadang bâdâ orèng nyombhâng, ro, terus nyombhâng, terus jhâ' sebbhut nyawana hamba Allah. Aro kan aslina kabulâ itu. Oh, iya, iya. Kabulâ. Hamba Allah, Abdullah, gitu kan. Ma' pas angghuy bahasa kabulâ, ma' ta' angghuy laènna bhâi. Lha, jiyâ kok kita tahu. Apa kabulâ? Mon, mongghu bahasa Madhurâ sè teppa' ya apa? Ya, ya mon menurut sèngko' ya, Dra. Ya kan bahasan rè bahasan sèngko' dhibi', Dra. Iya. Jangan dibawa ke mana-mana, rè. Versi kabulâ'ân gitu. Heeh. Ya, kabulâ rè kan bahasa tertinggi. Abdun rè kan kabulâ. Top of the top. Ah, top of the top, ya. Bahkan ya, ya junjungan kita roh, ya Nabi Muhammad itu kan bahasanya kan Abdullah. Itu kan kabulâ. Ya ta' tao kok mon versi anu kan kok kan engko' rè, Dra, ta' membawa ke sana. Terlalu tinggi. Terlalu tinggi, terlalu apa. Ya, tapi nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Karena rè makom rè kadang sate syariat lagu makrèpat itu. Korea kita anu, Dra. Ki meles, Dra. Aji bân nambu solat. Coba, tapi sih nyabunya, Dra. Iya, iya, iya. Karena bân lagi kabulâ. Itu si A. Iya, iya, dah. Kadang rowa, dah, bânnya' na'-kana' ngodâ satèya rowa ta' paham ka maksod bhângseppo lambâ'. Iya. Ya kok bhunga ki, Dra, karena apa, Dra? Ya di samping yang sè ghellâ', Dra. Dengan adanya apa nyamana rè konten Laskar Kabulâ rè, Dra. Dhâddhi Bahasa-bahasa neng è kabulâ, baik partèngkan, baik sapadâna. Sè positif tapi terus deh. Mon kalau negatif engko' ta' tarèma gitu deh. Itu akan menyebar tuh. Baik ka ca-kanca kabulâ yang lama atau sè bâdâ neng Saudi, bâdâ neng è Jember, bâdâ sè neng è Bali terus. Bâdâ sè neng Bali bânnya' terus. Ah, iya. Lumayan, lumayan. Bâdâ Kalimantan gitu terus. Bâdâ neng Sumatera dan sebagainya. Aro kita sebagai apa ya, Mas? Mediator lah ghâllu. Tombo kangen terus. Oh, ya. Apa tombo kangen? Tambâna kangen, oke. Tombo, tombo. Oh, tombo ati, deh. Iya, padâ tombo ati, deh, Rut. Ya, siapa tahu, Dra, kan, iya. Iya kan, pengharapan kita-kita, Dra, kontennya tuh isinya santuy. Santuy. Nah, santuy. Santuy dan santun. Nah, santuy, santuy. Santun apa udah, Dra? Dua cukup. Nah, cukup gini. Santai dan santuy. Santuy dan santun. Ah, oke, oke. Ghâbây video santuy, tapi harus santun. Iya. Santuy kèng pas acara padâ bhâi. Berarti engko' bâdâ sè anu ghi' udah apa? Menarik dari pembahasan apa itu? Ada. Tentang Bali. Oh, anu, Dra. Mungkin anu la ghâdâ, Dra. Oh. Terlalu lingit. Karena anu, apa? Kocak, bida. Karena engko' ya tang sokor ya dâpa' dhibi' di, Dra. Ko' tang sokor ya dâpa' dhibi' bâdâ. Tang mata ngatèla dhibi' kondisi di Bali seperti apa, iya. Islamnya itu ada juga di sana. Itu kan cuma terkadang orang luar cuma melihat yang ada di Google kan, tanpa ada referensi yang apa namanya, yang konkret gitu kan. Lebih-lebih kun ding-ngèding gitu. Ko' kan ta' anu gitu. Ko' ta' toman partajâ'ân ka orèng, lo mungkin karo ca'na anu, anu, ca'na anu, anu. Dhâddhi ko' harus ngatèla dhibi'. Iyâ, sè maksud bân sè tanya'aghi dâri dimma gitu. Apa skala, apa namanya itu, skalanya itu skala kecil apa skala besar tuh? Tantona rè mon èbahas, tantona kan abit, Dra. Abit, abit. Abit. Dhâddhi, endak bhâi dâ' iyâ, Dra. Kebanyakan itu orang menilai Bali itu kan negatif. Iya, negatif. Mon ghun padâ aca-aca negatif, Dra. Makè neng roma apa ghun bisa negatif kan dâ' iyâ, Dra. Iya, paham kok, Dra. Bâdâ hadis itu. Ya, mon ko' hadis ko' ta' tao, Dra. Nah, ko' siapa, Dra? Dâ' roma, Dra. Innamal a'malu binniyat. Oh, iya. Aji kan tang hadis fleksibel gitu. Apa ya, kok mata jilat, Dra, tang di, Dra. Ya, mon ko' rè kan ca'-oca'an bamba lambâ' ro. Iya. Yang tua bamba, tambah emba ro kan ngèdingngaghi dâri bhuju' ka bhuju'. Iya. Dan bamba lambâ' ro, ah. Jhâ' ma'-semma' ka somor, cong, tako' tacabbhu'. Ah, ngajhi kosakata, kosakata kona ro bânnya' sè ta' tao, Dra. Iya, iya. Makanya adanya konten ngarè ingin menguak seperti itu. Ah, iya, bagus, bagus. Ngajhi, Dra. Jadi, selain apa, sejarah juga kan bânnya' ro. Santrè ghi' ta' tao sejarahna. Pondhuk iyâ, pondhuk iyâ, ma' bâdâ kiai rèya, kiai rèya. Kadhâng ta' tao, Dra. Silsilah. Silsilah. Ah, silsilah dengan sejarah. Heeh. Ya, berdirinya pondok pesantren. Heeh, kadhâng entar ka Wali Songo, ghulâ entar jârèya lombo. Ta' tao rè Wali Songo rè Sunan Ampel misalkan pottrana sapa, sebelum Sunan Ampel sapa kan ghi' bânnya'. Iya. Iya, soalnya ada iya, Dra, mon kita yano keluar sekadar, Dra. Bumi ro kan ècipta'aghi bi' Allah. Ya. Selain Allah rè sè nyipta'aghi kan tadâ'. Dhâddhi Bali ro bumi sè ècipta'aghi Allah apa ècipta'aghi jin, Dra? Pertanyaan engko'. Ya Allah Ta'ala. Nah, iya, Dra. Itu jangka luasnya. Umum. Nah, jangka global, umumnya, global. Secara umum. Ya mungkin bânnya' orèng ro ta' maghi ka Bali karena nama, Dra. Nama. Bali. Bukan Balinya, Dra. Dari mana? Kalau di Madura, mon è Madura Oh, itu keras, di kan carok. Iya, bisa. Enggak, namanya tok, Dra. Dina pulau apa nyaman, Dra? Pulau Garam. Pulau Garam. Laut Tembakau. Jadi pikirannya itu besar minyak bujang. Panas. Panas pun sepadan. Kan itu. Tapi kan bahasa sè laèn ternyata bâdâ dhurin ghi neng na' tuh. Nah, dina dhurin bâdâ. Tenggang bâdâ kan ya? Tenggang bâdâ. Ah, itu. Kan neng dâpor bâdâ tenggang sè ngarè tuh. Kok ghi' buru ngatèla tuh? Aro tenggang anu tuh. Tenggang apa? Tenggang rasa. Tenggang rasa. Berarti sè koca' tenggang rasa nga' ro itu. Iya, Dra. Nah, kita kalau mon abhânta ngajhi, Dra. Kita kan ka Kopèng ro kan kèdingna Pulau Dewata. Oh, berarti dissa' rè kennengnganna dewa. Dewa. Nah, dewa yang identik dengan Buddha, Hindu. Dengan Hindu, dengan Buddha, dengan yang sebagainya. Non-Islam lah. Non-Islam. Ya, bagi yang mendengarkan ya minta sepora, ya. Ya. Ya, minta maaf ya, bagi Karena kita bahasanya global. Bahasanya global. Tapè, mon bân la maso' ka Pulau Bali ro, Dra. Insya Allah bân dhâggi' tao, Dra, ka essèna. Ya, kalau kita Ajiyâ padâ bân engko' ghi' atugas lambâ', Dra. Madâi, Dra. Ko' ghi' nyantrè rowa, tako' tugas. Madâi, Dra. Engko' dâi, Dra. Mon tugasan dhâggi' dâ' remma. Engko' apa sè èajhârâni? Tugas totok lekkas dâpa' ka hari tugasan. Sebbhuttaghi tang nyama ko' tugas dessa', tugas dessa'. Ternyata tidak seheboh dengan apa yang dibayangkan. Iya, iya. Padâ bân rowa, maso' ka alas. Rèya angker, rè, bâdâ macan, bâdâ apa? Bâdâ olar, ya. Bâdâ olar. La maso' ghâllu dâ, ya. Iya, iya. Parkara matè la toron. Oh, berarti bân sè ngala' kelas sèttong aja, bân. Dâ' remma gitu. Mon kelas sèttong kan tanpa berpikir. Iya, lepas maso' gitu. Bernafas dengan santuy. Iya, ngaji lah. Lepas ongghâ ghâllu ka bâli dâ. Kèng mon orèng was-wasan, Dra, bârâs pagghun dâ' padâ. Iya, makè ta' bârâs, Dra. Separo deh. Separo, separo deh. Karena ko' dâpa' ka bâli rowa. Encan pikir kan. Mon èkèkè patè' sala sèttongnga, ngangghuy abu. Nyarè dimma, cè' iyâ, padun masjid è kemmè patè'. Ma' bisa ngangghuy abu dâ' remma, Dra, cerita. Mon pikir kan. Mon fikir kok belum anu, belum paham betul tentang fikih. Tapi kan bânnya' ro ilmuwan barat ro sampai meneliti. Dâ' iyâ. Arapa bi' orèng Islam, bi' nabina orèng Islam Muhammad, ma' soro yabut kan, ada. Loppaè kok kèng referensi gitu. Kèng kok pernah maca. Ya, secara Jân Imam Syafi'i, Imam apa dia? Ko' kan ta' patè paham, Imam. Mungkin rè bâdâ hubungannya. Ada. Secat ko' rè. Karena satèya kan zaman la canggih. Iya. Atom bhâi ro bisa ketela. Atom ro neutronnya berapa, ya nah. Misalkan nitrogen ro atomnya, susunan atomnya di rumah, atom ro, atom paling kecilnya ciptaan Pangèran yang bisa. Atomnya apa, Dra? Kok ma' ta' tao? Atom rè paling plastik bak-bak deh, ro, Dra. Aro plastik, atom, ro, Dra. Oh, iya, iya. Arè atom bahasa kimia, bahasa fisika. Jhâ' rèng bahasan bân bahasa terlalu santuy, Dra. Enjâ', karena bâdâ mikroskop atom, neutron, kan. Arè abu èteliti. Dhâddhi bâdâ pèrèng, soro jilât ka patè. Terus? Ilmuwan itu la butak sih nèka. Dhâddhi bisa dikaitkan orèng sè ta' butak, ya. Oh, bagian sè terpenter, ya. Dhâddhi bân ajelassaghi bab fisika apa deh? Secara nalar fisika, ya. Secara fisika, bukan secara hukum. Iya, hukum. Dhâddhi mon bisa dibahas dengan secara teori fisika, apa polè èbahas secara keagamaannya, kan, deh, Dra. Mon sè padâ bân, deh, Dra. Arè Surya, deh. Surya. Iya. Dhâddhi ta' osa ajelassaghi Surya. Paham orèng. Sudah paham. Apa polè jelassaghi? Deh, Dra. Berarti dari tulisan saja kita ta' paham. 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 Orèng Surya. Dhâddhi padâ bân ilmuwan, wah, bâdâ pan-sarwapan, pan-bârâmpan pèrèng, so èjilât, bâdâ sè ngangghuy backclean, bâdâ sè ngangghuy sabun, bâdâ sè ngangghuy, ya. Bersih, secara kasat mata itu bersih. Iya, iya. Bersih. Tapi ketika diteliti polè, masih ada itu kandungan unsur-unsur kepatitan. Oh, kepatitan. Kepatitan. Oh, iya. Bâdâ unsur-unsur jhâlâ, jhâlâ, dâ' kan, kuman, kan. Tapè ketika èsèram ngangghuy abu, aèng abu, aro langsung kinclong, bersih. Dhâddhi, can sè ghellâ', èkoca'na jiyâ sapa jiyâ, Dra? Can bân sè pernah dhing-ngèdhing lambâ' ro, Dra. Masito, ah, iyâ. Masito, Dra. Masito. Najis apa, Dra? Iyâ, iyâ tao gitu, Dra. Mon ko' sè ngèdhing, iyâ ta' tao polè. Coba tanya'aghi Ustad polè, bhunten. Ustad itu nggak ada. Iyâ. Engko' iyâ lo Ustad, Dra. Oh, iyâ lo, iyâ. Iyâ lo. Bâdâ titeller, kan? Bâdâ titeller. Dhâddhi, M. Riyad, SU. Apa SU? Sarjana Ustad. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Engko' sè tè ospek, ya. Ospek. Dâremma ospek? Ospek dhâddhi lora. Iyâ. ghellâ'. Istilah nyang sè ghellâ' rowa mon bâdâ, apa nyamana, bâdâ patè, aghissèng, otabâ acèlat, otabâ èkennengngè rè kan. Baik secara, apa nya, langsung, maksudnya langsung rowa becca bân sapadâna. Arowa najis berrâ' jâ nèko. Najis berrâ', secara fikih najis berrâ'. Nyamana mughalladhah itu. Dâremma carana mon maccoy itu dah. Bân sè ngèdhing bhâi ghâllu. Dhâggi' kan di soccè pèttong kalè, sala sèttongnga ngangghuy apa? Oh, ngangghuy aèng kadâ'. Jhâ' ngangghuy solar. Oh, ta' ollè ngangghuy solar. Jhâ' ngangghuy solar. Ngangghuy aèng kadâ', aèng. Sèlèn kadâ' aèng ya. Sèlèn. Kosot deh. Asaè, asaè. Asaè kadâ' bersè. Sè rèpot pas matan sè kènèng silet. Oh, rèpot kèya jâ. Cerpen dhâggi'. Usah nyellem jâ, sudah. Usah cerpen dhâggi'. Baru dhâggi' ngangghuy sebagian abu. Abu. Abu sè ngapa jâ? Abu tomang. Mon orèng kan. Mangkana ko' sè posana nèddhâr encan salah satunya pakai abu. Ko' dâpa' kebbhun lèro, wah. Ko' nyarè dimma abu ya' èpasèng kabbhi. Ajhâlân ko' ajhâlân, oh ya' bâdâ abu. Ternyata abu jâ ètaè'è. Oh. Èkemmè, èsopatè. Pas tadâ' sè soccè, ya, dinna' rè, cèt, ko'. Jâ' gitu, dah. Pola ngala' sè dâlemman, dah. Mon sampè' Mon nyerrep, dah. Nyerrep kan sampè' berapa mili nyerrep, dah. Mon terros neng jâ, dah. Terros neng jâ, dah. Sudah, la kebiasaan can patè' diserrep. Mon kemmè neng dinna' kana'. Ta' tao ghi' ko' jâ, dah. Ya, sè penting la kala' anu-anuan bhâi ghâdâ, dah, ya. Mon ngala' sè wet-wet, ro. Berarti kadang fikir, wa, secara teori kan sudah begitu-begitu. Tapi secara prakteknya, ro, kadang ta' anu. Apa? Ta' padâ kan? Ta' padâ. Mon mau fanatik dengan kaidah fikih. Oh, iya. Iya kan fikih itu terus kan cuma memberi jalan. Itu memberi jalan. Jalan untuk? Iya, jalan ngangghuy kaodi'ân itu. Fikih itu. Baik Bisa dibayangkan mon kehidupan tanpa bâdâ kaidah fikih ya, engko' sobâ'ân bhâjângnga laèn-laèn tuh. Ya mungkin gitu. Bisa bân kunut kadâ'. Engko' bânnè ustad pola. Kan engko' bânnè ustad. Ikan bâdâ neng kaidah gitu lah, bâdâ neng kaidah. Ikan tata cara, nah. Kan cuma mon la enca'an, kok cuma ding-ngèding. Mon la darurat tuh, terus ya kita ngambil saanona bhâi gitu, terus. Sè penting kita tak keluar dari fikih itu sendiri, terus. Ya, masih ada dalam konteks. Iya. Itu ranahnya sana. Can sè ghellâ' can bân roh kodhu ngangghuy abu. Ya, la ngangghuy abu, terus. Ya, mon ghi' mèkkèr abu jiyâ can sè ghellâ' akemmè terlalu anu, bân, terus. Anu. Terlalu pakai logika, bân, terus. Iya. Kan bâdâ kiai sapa sè ngangghuy abu? Sapa? Kan bâdâ. Si Dimma aja. Endâ' si Anwar. Sè bab neng atè, terus. Ini logika. Iya, anu, siapa, ro? Istilahnya ta' neng nyokor so jiyâ, deh. Iya. Kan bâdâ kèya, ro. Iya, kan, nggak. Kan ranahnya la bânnè makom neng jiyâ la coran. Iya. Iya, gitu, dah. Terus kadang rowa odi' kodhâng dâ' iyâ. Odi' rowa mon èkèr-pèkkèr, Allah Ta'ala nyatana kadhâ' anu, malaè rowa, bhender. Iya. Coma bâ'-abâ'ân sè ta' lembek. Iya, mangkana can sè ghellâ' jâ. Jâ perlu pengabdian. Ngabdi ka sapa, tuh? Ya, mon can sè ghellâ' secara agama, rè ngabdi ka Allah. Secara agama. Tapi mon karena bâ'-abâ'ân ta' langsung tao ka agama, tuh, mangkana kita harus mengabdi ke ulama. Ulama, ya bânnya' kan ulama, tuh. Ulama rèya kan, mon neng Mekkah rè, neng Arab, èkoca' ulama gitu. Iya, padâ, tuh. Ulama rè kan bahasa Arab, tuh. Serapan, ya. Iya, serapan. Bânnya'. Rè kan la. Mon kiai? Kiai itu kan bahasa budaya sini, tuh. Dhâddhi artèna mon neng Arab tadâ' bahasa kiai? Tadâ', tuh. Karena ko' pernah ngèdhing. Itu kan bahasa Arab ulama. Ko' pernah ngèdhing arè itu. Kiai Pleret. Oh, mon Kiai Pleret itu, tuh, itu pusaka, tuh. Aro tombhâk, tuh. Artèna, dhâddhi, tuh. Asal muasal kosakata kiai. Kiai. Nah, ma' pas rata dâri Sabang sampè' Merauke, ra. Kiai. Kiai. Sementara satèya rèya, ketika ngoca' kiai, ro kan kiai. Kiai nga' satèya rèya. Iya. Guru-guru manossa, dhi, ra. Manossa. Kèyaè ro serapan dari bahasa Jawa, kèyaè. Ya, mon neng è Kalimantan, kok mon sè ngèdhing rèya tuan guru. Oh, kan bâdâ tuan guru. Tuan guru Bajang. Bajang. Bajang, Bajang. Bajang. Bâdâ tuan guru. Sapa nyamana Kalimantan? Oh, berarti mon neng Kalimantan tuan guru. Kèyaè ro tadâ', Tr? Adâ' tuan guru, Tr. Iyâ. Tapè mon kèyaè neng Jawa rèya unik, Tr. Karena berarti deh ya, ketika orang Jawa pindah ke Kalimantan, entah itu merantau, pas menetap, akhirnya membentuk koloni, kèyaè neng dissa', neng kampung Jawa, tetap kèyaè yang artian di sini. Iya, tapi kan serapannya kan kèyaè, bahasa kèyaè, Tr. Itu kan èkaroyok, Tr. Bâdâ sè è pusaka, bâdâ èkoca' hewan, bâdâ èkoca' ya manossa. Arè èkaroyok, Tr. Ya mon neng pusaka nyamana Kèyaè Pleret, Tr. Kèyaè Pleret, Tr, yang ghellâ' tombak sè saktè, sè luar biasa, sè andi' pangaro, nyamana Kèyaè Pleret, Tr. Artèna kèyaè rèya orèng sè yang diagungkan. Yang diagungkan, waktu itu. Yang dituahkan. Yang dituahkan. Iya. Di bab ilmu. Bab ilmu, ulama. Ulama. Èkoca' kèyaè. Kèyaè. Berrâ' soalla mon anu, gitu. Bahasa kèyaè mon neng Jawa rè berrâ'. Iya. Kèyaè Kanjeng. Bahasanya itu yang dituahkan, yang bisa, apa ya, bermanfaat dan mengayomi ro koca' kèyaè. Iya. Tapè kan sè ketika jhân sè ghellâ' rowa la Islam la membumi di Pulau Jawa dan sebagainya. Berarti waktu itu kan Indonesia rè di agamanya masih apa tuh? Ya bânnya', Tr. Ya mon neng sejarah-sejarah ro, Tr, ya kok ta' tao kèya. Neng sejarah-sejarah can Agus Nyoto ro, Tr, agama asli neng è Pulau Jawa rè Kapitayan. Kapitayan ya apa? Penyembah arwah. Bhujun rè sembah, Tr. Iya. Penyembah. Dengan filosofinya mereka, dia kan? Dengan filosofinya mereka. Tuh. Itu setelah itu baru datang agama Hindu, Tr. Sè èkoca' rowa pola. Apa? Kejawen. Kejawen so Kapitayan itu. Hampir sama, tapi kalau Kejawen itu kan versinya anu loh, Tr. Islam la maso', Tr. Sudah masuk. La maso'. Oh, artinya Kapitayan dulu kan? Kapitayan dulu. Èghâ' rowa, èghâ' bâdâ sesajen, apa rowa kan, Kapitayan. Iya, iya. Terus bâdâ Islam yang dikenal dengan Wali Songo. Hindu adâ', Tr. Iya, anggap la marè, nah, la marè. Kan datang Islam kan? Iya, iya. Berarti tantangan terberat waktu itu kan memang tauhidnya, Tr. Untuk membuang kebudayaannya itu kan, deh. Iya, Tr. Kan mon langsung motel pèkolan, ètatta' pagghun, Tr. Iya, rèng Islam sè maso' ka Indonesia rè mon can sejarah ro bertahap, Tr. Adâ' kondhek, Tr. Ya, kelas sèttong rè kan maca syahadat, kelas dua adâ' gila, terus. Termasuk dengan cara-cara, kan gitu, Sunan Ampel carana gitu. Beda. Sunan Derajat. Beda. Kayaknya kok sè paling seneng Sunan Kalijogo. Metode, Tr. Iya, metodenya itu. Metode. Sunan Kalijogo. Jadi kita ro, Tr, ta' bisa langsung Can bâ'na jiyâ motel pèkolan ta' bânnya' lagi. Oh, rowa adâ' iyâ, adâ' iyâ. Itu bid'ah. Kita bisa, Tr. Ini santrèn sapa, Tr? Iyâ, gitu, Tr. Nah, bahkan neng Madhurâ, rè, neng Madhurâ kan kita kan sekarang itu kan duduk di bumi Madura. Iya. Neng Madhurâ itu kan bahkan sampai saat ini kan ya koca' langgar kan bukan bahasa sana. Iya, langgar kan aslinya. Langgar. Berasal dari kata sanggar. Ini karena rèng Madhurâ kaya rencana Gus Kèng ghi' pagghun satèya, Tr. Neng entar ka romana orèng dimma'a bhâi. Enna' roma pasti adâ' langgar. Langgar. Pasti bâdâ langgar. Meskipun bangunan rowa la lantai dua, lantai itu pasti bâdâ langgar. Mon la tadâ' itu biasanya rumah-rumah nga' satèya minimalis apa dâ' rowa. Tapè mon orèng sè mellè jiyâ ghi' bâdâ apa, rèng-karèng lèngkonan, lebih santai, pasti bâdâ pagghun. Iya, tapi bahasa unik ka Madhurâ ghi' bâdâ, Tr, selain langgar, Tr. Apa? Kobhung, Tr. Oh iya, kobhung. Itu kan anu, Tr, begitu. Ada rembug. Mon è roma rè apa? Itu kan bahasanya tepas. Mon teppas, Dra, iya, hampir sama lah. Iya, tapi kan bentuknya padâ, Dra. Iya, bentuknya sama. Mon è roma ya koca' teppas. Teppas. Lah, iya, Dra. Mon dinna' kobhung. Dinna' kobhung, Dra. Bâdâ sè laèn lega. Dhâddhi, can sè ghellâ' ro, orèng Madhurâ ro, can sè ghellâ' ro. Kalau langsung dikatakan musholla ro, kan ghi' anu, Dra. Pelles coran, Dra. Pelles bân, ya, ghâliyâ dâ' roma, Dra, Dra. Ghi' ghâtellan bahasana. Ghi' lambâ', Dra, ghi' jhâman lambâ'. Iya. Dhâddhi, mon langsung pas koca' musholla, Dra. Ro ta' narèma ghi', Dra. Coran. Ya kan, mon sèttong kan la èkoca' musholla. Ya, langghâr mulai hilang. La bâdâ, la Islam la bâdâ. Ya. Berarti malarat lambâ' sè mo Islam rè, Bu. Iya, kita. Arè ghi' jhâman Wali Songo, pas Kanjeng Nabi polè, Dra. Ya, kita, ya, mon jhâman Kanjeng Nabi polè, Dra, ya cuma kita ngabâssaghi apa nyamana maca-maca sejarah bân sapadâna siro-siro. Tantona ro bânnya' pagghun kejadian-kejadian sè ta' terbukukan. Bânnya' pagghun bâkto Kanjeng Nabi. Bânnya'. Iya, mon can bâ'na, Dra, Islam dâpa' ka Indonesia, khususnya neng Pulau Madhurâ rè, dâ' remma rassana bânnya'. Mon can bâ'na ro, Dra. Islam. Iya, ghun dâpa' ka Pulau Madhurâ rè, sanajjhâna sakonè' ro dâ' remma, anu, Dra. Bu, engko' rèya, dâ' iyâ, Dra. Ngokor ko' dâpa' ka Jakarta, dâpa' ka Banyuwangi, dâpa' ka man-dimman, Dra. Ketika ko' la dâpa' ka dhisana sè jhâu, Dra. Engko' aromasa asokkor rajâ bâdâna èlahèrraghi bâdâna Pulau Madura. Pulau Surga. Iya. Ya, julukan kan selain Pulau Garam, Pulau Garam kan Pulau Surga. Iya. Dâpa' ka Jakarta. Ghâr salèngghâ. Tinggal buka aro. Arèya maorèp apa enjâ'? Adâ' masjid sakalè arè jât ko. Aduh, ghellâ'. Berarti bân termasuk asokkor rajâ termasuk. Sokkor rajâ, na'. Dhâddhi ko' partajâ maso' akal ketika Madhurâ èkoca' pakon. Madhurâ, Madhu, bân dâ' remma. Madurasa. Oh, bânnè Madhurâ, Madhuna can sè ghellâ' bhindhâr dâri rowa. Bhindhâr, bhindhâr apa sih? Kan bâdâ bhindhâr saot. Bhindhâr saot. Bâdâ, bân sapadâ. Dhâddhi, maso' Islam ka Indonesia rè sokkorè rajâ bhâi la, yâ, Dra. Ta' ka sakonè', Dra. Oke. Ta' kennèng, ta' kennèng salaghi, Dra. Negara terbanyak sedunia Indonesia. Apana itu? Muslim. Muslim. Menurut data. Menurut data. Mongghu amotaan. Wah, ruwet. Mongghu KTP ya, ya palèng bânnya'. Menurut KTP. KTP palèng bânnya'. Jadi, intinya can sè ghellâ' Islam maso' ka Indonesia ya, khususnya orèng Madhurâ bân sapadâna rè. Ghellâ' apa ya, Pak? Ghellâ' abhâjâng bân sapadâna rè, alhamdulillah, sokkor rajâ ya. Iya, Bro. Ta' osa ghân jiyâ. Ghân ngèdhing kopèng jhâ' bâdâ adzan, alhamdulillah la. Engko' iyâ, engko' dâpa' man-dimman. Adâ' rèng adzan sakalè, na', rèya ko' dâ' iyâ. Iya, ngèdingngaghi radio, terus. Jadi kalau kita can sè ghellâ' langsung menyalahkan, "Oh, bânnè langghâr ya, arè anu, musholla. Oh, bânnè anu rèya, arè ngoca' anu." Arè kan nyakè'è ka rèng dinna' dhibi'. Nyakè'è. Secara parbhâsan. Parbhâsan, secara parbhâsan. Tapi itu buat mereka yang ngerti. Nah. Mon sè ta' ngerti ya biasa-biasa aja. Iya. Ma' kodhu dâ' iyâ, mangkè ca'-koca'an sakalè. Iya. Neng-neng. Punya versi tersendiri, nah. Iya, karena kan orèng ro pahamnya beda-beda, ya kan. Bâdâ sè paham, bâdâ sè ghun ngaghâ', sokona ngaghâ' ajhârâ, bâdâ sè la ajhâr, bâdâ sè la paham, bâdâ sè pènter, bâdâ sè ngajhâri kan, gitu. Mon la sè pènter, ya, kelas-kelas santrè la, ya. Santrè belum tentu. Ya, bahasana kan mon ghi' kelas-kelas can sè ngaghâ' ro kan kelas gelandangan terus, ya. Kolong-kolong jembatan, apa dari itu. Mon kelas santrè kan la. Enjâ' kèya, Dra. Dâ' remma, Dra? Enjâ' mu'allaf, Dra. Dâ' remma? Sebelum mu'allaf kan ghi' ngaghâ'. Oh, iya. Berarti rowa ghi' ajhârâ. Asokkor kita ro karena rembi', èrep-rembi' neng keluarga Islam. Mangkana Islam ro ta' lem mantep. Kun ro'-noro'. Iya. Mon orèng sè mu'allaf ro kan lakar betul-betul mendalami. Mencari. Mencari jalan ketauhidannya, gitu. Aolèng kadhâng. Aolèng ghâllu ka Pangèran, deh, ro. Paè bâtek bi' Pangèran. Ya. Oh. Enga' jiyâ la, Dra. Kan ko' ghi' enga' anu ro lambâ'. Penyaman, can embu', mon bahasa Indonesia kan embu'. Bisa koca' emma'. Ro dâ' iyâ, Dra, mon ghi' kana' ko', Dra. Cong, jhâ' toju'ân neng è bhântal, Cong, temmo budun. Cangko' pèkkèrra lambâ' ro, Dra. Mon toju' langsung kalowar budun. Padâ soko, Dra. Enga' ro, Dra. Jadi, ternyata itu cuma, waktu itu, ko' ta' tao. Ketika pikir polè secara rasional, oh, itu hanya mindset gitu kan. Mindset. Tapi pasti bâdâ maknana kan dâ' iyâ. Apa ma' ta' ollè toju' gitu kan? Karena bhântal lo kennengnganna cèthak kan. Kennengnganna cèthak sè èmoljâ'aghi. Iya. Iya. Berarti itu mengajarkan tentang akhlak. Tata krama. Tata krama. Mon sè dâ' iyâ ro, Dra. Mon ngakan jhuko' jhâ' nya'-bânnya' èkabudhu. Kodhu toro' dicèthaka dâ' iyâ ro. Iyâ. Aslina rowa. Aslina. Bânnè èkabudhu, Dra. Mopa èpatadâ' langsung. Eppa'an gar-gar. Kenapa lagu dâ' iyâ? Iyâ, polè anu, Dra. Mon cèthak ro jhân sè ghellâ', Dra. Jhân sè ghellâ'. Mon èkana'-kana' ngodâ kan ghi' ghenna', Dra. Iyâ. Mon sè towa ro kan malah ta' bisa, Dra. Ta' ngol-ngol. Nèkè ollè lang-tolang kali ollè rak-cèrèk, Dra. Enga' rowa, enga' rowa la, anu, Dra, ajhârân sè èajhârraghi wa-towa lambâ' rowa. Nah, sè satèya ènikmati ro, Dra. Enga' jiyâ. Jadi kita harus Kèng mon cangko' satèya, Dra. Orèng otabâ na'-kana' sè masih dalam masa belajar, arowa sudah beda 360 derajat semuanya. Malè itu. Zaman, pertama zaman beda, tahunnya beda, ekonomi beda, pendidikan beda, metode pendidikan beda. Sè palèng jhâ' bhidhâna akhlak. Akhlak. Iki kan kadhâng santrè lebih jhubâ' dâri sè ta' nyantrè. Iyâ. Bâdâ sè dâ', bâdâ sè santrè. Mon santrè lebih bhâghus so lowaran kan sudah lumrah. Iyâ. Karena memang digembleng dia kan. Iyâ. Gitu sè telat. Bu tao sao jhâu, engko' lambâ' ghi' nyantrè. So satèya. Gitu. Pernah nyantrè ghi' bener. Tuh, boh, boh. Engko' nyantrè mandemman, Bro. Masuk engko' rè morèdda Kalijogo, Bro. Masuk bân muallimin, bener. Enjâ', Bro. Engko' rè ghi' bertafakkur, ya kan. Mikir-mikir abâ', ya kan, abâ' lemah. Engko' ta' pernah nyantrè kan, engko' ma' kopèngan. Kan bâdâ mon jhâlâng lambâ' ro, santrè apa nyamana? Santrè kalong nyamana. Apa jhân mon jhâlâng dina'an, Bro? Mon nyolok ro apa nyamana? Nyolok, Bro. Colokan, deh. Nyolok. Nah, engko' rè kopèngan. Ya, bâdâ kiyaè adhâbu apa, deh. Èkèdingngaghi sama. Ya, kadhâng èlang, èlang dhibi', Bro, deh. Aro, Bro. Bhidhâ sara sè bhidhâ, bhidhâ sara. Bân ma' bângal ngoca'aghi bhidhâ, Bro. Dâremma jiyâ anu, Bro. Kan kodhu bâdâ komentar bân jiyâ. Iya, karena satu ya, metodenya sudah beda. Apa polè nga' satèya bâdâ covid, covid apa kabbhi bâdâ rowa. Iya. Oh, apa ngoca' kor. Apa koreng. Corona, corona, sè koca' corona. Iya. Aja. Ini kok corona, ya, men jangko corona rè koros ta' pernah, Bro. Bagi santrè rè koros ta' pernah. Oh, iya. Bo, jauh, jauh sekali. Pembahasannya itu akan bahaya, ya? Akan menimbulkan suatu konflik dan perang nuklir. Oh, iya, iya. Perang nuklir begitu. Jauh aja. Jadi nguri-nguri budaya. Duh, kenapa, Bro? Kalau berapa ya, Bro? Oh, kalau lèma' lèbât, Bro. Lah, anu, gitu. Oh, wallahu a'lam. Iya, iya. Wallahu a'lam bishawab. Tako' anu, kemarin, Bro. Apa nyamana? Aku èkon pakon apa diri? Kan kita kan polana mabulâ tuh. Harus tahu diri tuh. Mabulâ dua. Dalam ya? Mabulâ ka dua tahun. Terus? Mabulâ ka kèya. Berarti ya. Engko' makè pakon langsung. Kalau sih udah tak, kalau tak, udah. Yang gue apa dulu? Ya, tuh. Ya, ya, tutup ya, kada, ya. Ya. Kita tutup. Iya. Usaha subscribe dâremma. Iyâ, jhâ' kaloppaè subrek. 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 Oh, subrek. Subrek dengan santuy. Santuy. Oke, oke. Subreklah dengan santuy. Santuy. Salam udah, Dra. Udah mau tak sopan udah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subrek.